Good morning. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ເມວເບີນແລ້ວ ເຮົາກຳລັງຈະເດີນທາງໄປຊິດນີ. ສະໜາມບິນຢູ່ນີ້ຈະມີສອງອັນ Avalon Airport ກັບມີ Melbourne Airport. So how long is gonna take us from Melbourne City to the airport? If you're driving through the city to airport, it only takes like about 20 to 25 minutes. If no traffic then, but if it's traffic, then it can take up to an hour as well during peak time. ຮອດແລ້ວສະໜາມ. He's from Fiji and he's my best friend. Fiji, you say bula. Let's go to Sydney. Domestic departure domestic ແມ່ນພາຍໃນປະເທດ departure ຈະແມ່ນອັນ ແລະ ອັນນີ້ກໍເປັນບ່ອນໃຫ້ເຮົາປຣິ້ນ ທີ່ວ່າເຮົາຊິເອົາກະເປົາໄປໂຫຼດລົງເຄື່ອງນະ. ເຮົາມີໜ່ວຍໜຶ່ງເນາະ ມັນກໍຊິບອກວ່າແມ່ນຫຍັງແດ່ທີ່ວ່າເຮົາເອົາໄປບໍ່ໄດ້. ມັນກໍຊິປຣິ້ນອອກມາໃຫ້ເຮົາ ແລ້ວເຮົາກໍໄປຕິດໃສ່ກະເປົາເຮົາເອງ. ໂອ້ ມັນຕິດອອກມາແລ້ວ And boarding pass. Yeah, check. ແລ້ວເຮົາກໍຊິມາຈອງກະເປົາເຮົາຢູ່ນີ້ເລີຍ. ຖ້າວ່າເຮົາເຮັດບໍ່ເປັນກໍມີຄົນຊ່ວຍຢູ່ ເພິ່ນເສື້ອສີຂຽວໆນະ ເປັນຄົນທີ່ວ່າຊິມາຊ່ວຍ ຖ້າວ່າເຮົາເຮັດບໍ່ຖືກ ຫຼືວ່າບໍ່ເປັນເນາະ. Pick bag drop. ເອົາກະເປົາປົງໃສ່ກ່ອນເນາະ ອັນທີໜຶ່ງ ແລ້ວກໍ scan your boarding pass. ນີ້ແມ່ນ boarding pass ເຮົາ. ໄປແລ້ວ. ມັນກໍຊິມີບ່ອນສະແກນກະເປົາຢູ່ຫັ້ນ. What happened? ຢ່ານະ ບ່ອນທີ່ເຮັດຢູ່. ອໍ ມັນຕ້ອງເອົາອັນນີ້ຂຶ້ນເທິງ. Wait, wait, wait. ຕັ້ງໄດ້ບໍ່ວະ? Excuse me, can I just, like, put it this way? Yeah, it was one in there, but then it cannot read my. Try again. Yeah, I'm just not. Okay, yeah, that should be fine. Yeah, that's fine. All right. Yeah, thank you so much. You too. ແລ້ວແລ້ວ ນ້ຳໜັກ 9 ກິໂລ. ແອງ ໄປແລ້ວກະເປົາເຮົາ. Alright ເຮົາກະຫາທາງຍ່າງໄປເກດ. Away, take your allocated seat and make sure your seat belt is done up. And ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ເທິງຍົນແລ້ວ. Together until they click, then adjust the strap so it fits well. Slip it over your head and pass the strap around your waist.